Kuo toetuʻu ʻa e ʻEiki. Ke tau lotu. Haleluia, haleluia, haleluia ki langi taupotu. Ko e taʻanga ia ʻo e ʻaho naʻe ʻaloʻi ai ʻa Sīsū. Kolōlia ki langi taupotu, ko e melino ki māmani, ki he kakai ʻoku hōifua ki ai. ʻAho ena ngaahi Sihova, mau hākahaka mo fakafiefia ai. Ko ia ʻOtua, ongona muʻa e fakafetaʻi homau faʻahinga. Neongo he ʻikai te mau lava ʻo liliki ʻa e ʻofa taʻengata ʻa e ʻAfiona, ʻoku mau lave ai, ʻoatu ai kimautolu ke mau kaungā ʻea pea mo Sīsū Kalaisi, ki he talaʻofa kotoa, kotoa pē ʻa e Tamai. Talia kimautolu, houa lotu ni, ʻaho fakafiefia ko eni, ʻaho ikuna ko eni, ke mau kaungā ikuna ʻi he ikuna ʻa e ʻAfiona, ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea tā ke sipela ʻi lalo ki himi. Ke tau hiva he 377 e himi. Kuo toetuʻu ʻa e ʻEiki, haleluia. Kuo toetuʻu moʻoni, haleluia. Hiva kau tangata ē, haleluia. Pā mavava fua pē, haleluia. Ko e fili kuo toka, haleluia. He poʻuli kuo tolona, haleluia. Laʻā kuo toe hā, haleluia. Heli ena kuo tā, haleluia. Ko e ʻumaʻā ʻa e maka, haleluia. Mo e leʻo mo e sila, haleluia. Kuo hae ʻa e matapā, haleluia. Kuo fakaava ia, haleluia. ʻI faʻitoka vekeveke, haleluia, ko e faʻa ni ho fuʻu ivi, haleluia. Ho fonua kuo taaʻi, haleluia, kuo taki pōpulaʻi, haleluia. Fakahili veesi fakaʻosi, te u kole ki he setuata pea mo e faifekau mo kātaki mai ki muʻa ni. Tau fai e ouau e sākalamēniti ʻo e mohe ʻa e ʻEiki. Mate, ko faʻa ho huhu. Haleluia. Kuo faʻo pē ʻe Sīsū, haleluia. Lava ʻene tau lelei, haleluia. ʻOku hau ʻi Hētesi. Haleluia. Ke u lotu ʻo maama ke hā ki he kakai, ke nau mamata ki hoʻomou ngaahi ngāue lelei, pea fakamālōʻia hoʻomou Tamai ʻoku ʻi hēvani. ʻOua naʻa fakakoloa maʻamoutolu ʻi māmani, he ko e potu ia ʻoku keina ai ʻe he ane mo e ʻumea, pea hae ai ʻe he kau kaihaʻa ʻo nau kaihaʻasi. Kae fakakoloa maʻamoutolu ʻi langi, he ko e potu ia ʻoku ʻikai keina ai ʻe he ane mo e ʻumeʻumea, pea ʻoku ʻikai hae ai ʻe he kau kaihaʻa ʻo kaihaʻasi. Ko e potu ʻoku ʻi ai hoʻo koloa, ʻe ʻi ai foki mo ho loto. Ko au pē ko e mā ʻo e moʻui, ko ia ʻoku haʻu kiate au ʻe ʻikai ʻaupito te ne fiekaia, ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au ʻe ʻikai ʻaupito te ne fieinua ha taimi. Ko eni ʻa e mā kuo ʻalu hifo mei he langi, ʻa ia ʻoku haʻu ke kai ai ha taha ʻo ʻoua ʻe mate. Ko au pē ko e mā ʻo e moʻui, ʻa ia ne ʻalu hifo mei he langi. Kapau ʻe kai ha taha mei he mā ko eni te ne moʻui pē ʻo taʻengata. Ko e mā foki te u ʻoatu ko hoku kakano ia, koeʻuhi ko e moʻui ʻa māmani. Ko ia ʻoku ne keina hoku kakano mo inu hoku toto, ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Pea te u fokotuʻu ia ʻi he ʻaho fakamui. Ko ia ʻoku ne keina hoku kakano mo inu hoku toto, ʻoku ne nofo maʻu ʻiate au, mo au ʻiate ia. Ko hoku kakano ko ha kai moʻoni ia, pea ko hoku toto ko ha inu moʻoni. Ko e fakafetaʻi ʻa ia ʻoku tau fakatapu ʻaki he fakafetaʻi, ʻikai ko e meʻa ia ʻoku tau kau taha ai ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi? Ko e ʻemau taupakipaki, ʻikai ko e meʻa ia ʻoku tau kautaha ai ʻi he sino ʻo Kalaisi. He neongo pe ʻoku tau toko fiha, ka ko e mā pē taha kitautolu, ʻa ia ko e sino taha, ʻoku ʻinasi kotoa pē mei he mā pē ko ia ʻe taha. ʻIlonga mou kai ʻa e mā ni mo inu ʻi he ipu, mou fakahā ʻa e pekia ʻa e ʻEiki, kae ʻoua ke ne hoko mai. ʻIlonga ia te ne fai taʻengata ʻene kai ʻa e mā, pe ko ʻene inu ʻi he ipu ʻa e ʻEiki, kuo ne angahala ki he sino mo e taʻataʻa ʻo e ʻEiki. Sivi muʻa he tangata ʻe ia, pea ke ne toki kai ʻi he mā mo inu ʻi he ipu. Kuo feia hotau Pāsova ko Kalaisi. Ko ia ke tau fai e kātoanga kae ʻoua naʻa tau fai ʻaki e lēvani muʻa. ʻUmaʻā e lēvani ko e loto kovi, ngāue pango. Ka tau fai ʻaki e mā taʻelēvani, ko e maʻa mo e moʻoni. ʻA, ʻi ai hotau ʻōlita, ʻa ia ʻoku ʻikai ngofua ke kai mei ai kinautolu ʻoku tauhi e tāpanekale, ka ʻikai ha lingi toto, ʻoku ʻikai ha fakamolemole. Ka ʻikai fai ʻaki ha ngaahi meʻa ʻauha, ha siliva pe ha koula, ʻo mou huhuʻi. Ka naʻe fai ʻaki e taʻataʻa maʻongoʻonga, he ko e toto ʻo ha lami taʻemele, taʻeʻila, taʻataʻa ʻo Kalaisi. Ke tau hūfia ʻa e Siasi kotoa ʻo Kalaisi, ʻa ia ʻoku lolotonga moʻua ʻi he tau ʻi māmani. ʻE ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata, ʻa e ʻAfiona kuo ke finoʻi kimautolu ʻi ho ʻaposetolo, ke mau fai e lotu mo e hūfia, pea ʻatu mo e fakafetaʻi, koeʻuhi ko e kakai kotoa pē. ʻOku mau fakataufolofola atu ki he afe ʻi taulalo mai ki he lotu ʻoku mau fai atu, pea ke hōhifo ki ho Siasi kātoa ʻa e Laumālie ʻo e moʻui mo e feʻofoʻofani, pea ke tuku mai ke mau loto taha ki he moʻoni hoʻo folofola, ʻe kinautolu ʻoku takua ho huafa toputapu, pea ke nau moʻui feʻofoʻofani pē. ʻOku mau kole foki ke ke taukapoʻi ʻa e ngaahi tuʻi kotoa pē, pea mo e houʻeiki kae ʻumaʻā ho tamaioʻeiki ko Tupou Ono, ko homau Tuʻi, tuku ke malu ʻa ʻene puleʻi kimautolu, pea taau mo e lotu, pea tuku ke fakataha tokoni mo e houʻeiki maʻu lakanga, ke nau fakamaau taʻefilifilimānako, ʻo tautea ʻa e angahala mo e pau, kae poupou ʻa e lotu moʻoni mo e anga ʻoku taau. ʻE Tamai Fakahēvani, ke ke foaki kelesi ki hoʻo kau faifekau, ke nau fakaʻaliʻali hoʻo folofola ʻi heʻenau moʻuiʻaki mo malangaʻaki, pea ke nau faitotonu ʻa e tōʻonga ho ongo sākalamēniti tapu. Pea ke ke ʻomi ha tokoni mei langi ki ho kakai kotoa, kae ʻumaʻā ke ke tuku ki he fakataha ni ha loto ʻapasia, ke mau tali hoʻo folofola ʻo tauhi māʻoniʻoni kiate koe ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻemau moʻui. Pea ʻoku mau kole fakamātoato foki, ʻEiki, ke ke fai hoʻo taau ʻo fakafiemālie mo tokoni ʻa kinautolu fua pē ʻoku moʻua ʻi ha tuʻutāmaki, pea masiva, pea mamahi, ha mahaki, pea kovi taha ʻo ʻene moʻui molengofua. Pea ʻoku mau tuku kolōlia foki he ʻAfiona, koeʻuhi ko ho kakai kuo hiki atu ni ʻi he lotu moʻoni. Pea ʻoku mau kole kelesi ke mau faʻifaʻitaki kiate kinautolu, koeʻuhi ke mau kau foki ʻi he fakataha ʻi ho puleʻanga. ʻE Tamai, tali ʻemau kole koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi, ko homau Fakalaloa mo Taukapo. ʻĒmeni. Ko kimoutolu ʻoku fakatomala moʻoni ʻi hoʻomou ngaahi angahala, pea ʻoku mou nofo feʻofoʻofani mo homou ngaahi kaungāʻapi, pea kuo pau homou loto ke fai ʻaki ʻa e moʻui foʻou, ʻo angimui ki he ngaahi fekau ʻa e ʻOtua mo foua hono ngaahi hala māʻoniʻoni, mou ʻunuʻunu mai ʻi he loto tui, ʻo tali ʻa e sākalamēniti toputapu ni ke mou fiemālie ai, pea fai hoʻomou vete ki he ʻOtua Māfimafi ʻi he angavaivai mo e tūʻulutui. Mou fakamolemole ʻa kimoutolu ʻoku lava tūʻulutui, mou tūʻulutui ke vete ʻa ʻetau ngaahi angahala. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, Ko e Tamai ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e tupuʻanga ʻo e meʻa kotoa pē, mo e fakamoʻui ʻo e kakai kotoa pē. ʻOku mau fakamoʻoni ʻemau ngaahi angahala, mo ʻemau ngaahi angakovi kehekehe, ʻa ia kuo mau faʻa fakamamahi ʻaki ʻa e ʻAfiona. Ko e kovi ʻemau ngaahi mahalo, mo e lea, mo e ngāue, pea mau fakatupu ai ho houhau totonu kiate kimautolu. ʻOku mau fakatomala fakamātoato, pea ʻoku mamahi moʻoni homau loto, koeʻuhi ko ʻemau ngaahi faikovi ni. Ko e manatu ki ai ko e meʻa fakamamahi kiate kimautolu. Ka ke ʻaloʻofa mai kiate kimautolu. ʻAloʻofa mai kiate kimautolu. ʻE Tamai fungani ʻaloʻofa, fakamolemole ʻa e meʻa kotoa pē kuo hili, koeʻuhi ko ho ʻAlo ko Kalaisi. Ke tuku ke kamata he ʻaho ni ʻemau fakafeangai ki he ʻAfiona ʻi he anga hōʻia ai ho finangalo. ʻO fakalāngilangiʻi ai ho huafa. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, kuo ke fakahā ʻi ho ʻAlo ʻofa te ke fakamolemole ʻa e angahala ʻa e kakai ʻoku tafoki kiate koe ʻi he fakatomala mo e tui moʻoni. Ke ke fakamolemole kimautolu mo fakamoʻui mei heʻemau ngaahi angahala fua pē. ʻAi ke mau tuʻu maʻu ʻi he ngaahi anga ʻoku lelei, pea ke faifai, pea ʻomi kimautolu ʻi he moʻui taʻengata, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e Saame ʻe lau maʻa kitautolu ʻi he Sāpate fakakoloa ko eni, ʻoku hā ia ʻi he 118 ʻo e Saame, 118 ʻo e Saame, ʻa ia ʻe kamata lau ia mei he ʻuluaki ʻo e veesi ki hono ua, pea tau hiki mei ai ki he 14 ʻo e veesi ki he 24 ʻo e konga. Saame 118, veesi ʻuluaki ki he ua, mo e 14 ki hono 24 ʻo e konga. ʻA ia ʻoku ou kole atu ke tau lau pē ʻi he founga maheni ʻi hono lau e Saame ko e lau fetaliaki. ʻA ia ʻoku pehē ʻa e lau ʻa e folofola. Fakafetaʻi kia Sihova, he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Ko hoku ivi ʻa ia mo ʻeku hiva, pea kuo ne hoko ko hoku fakamoʻuiʻanga. Ko e nima toʻomataʻu ʻo Sihova ʻoku māʻolunga, ko e nima toʻomataʻu ʻo Sihova ʻoku fai kaukaua. Ko hoku ngaohi ʻe ia ko e meʻa kehe, ka naʻe ʻikai te ne tukuange ki he mate. Ko eni ʻa e matanikolo ʻo e ʻEiki, ko e māʻoniʻoni te nau hū ki ai. Ko e maka ne fakataleʻi ʻe he kau tufunga, kuo hoko ʻo tuliki tauʻolunga. Ko eni ʻa e ʻaho kuo fokotuʻu ʻe Sihova, tau hakahaka ai mo fakafiefia. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki lēsoni ʻe lau maʻa kitautolu he efiafi ni. Ko ʻAisea vahe 25, veesi 6 ki he 9. ʻAisea vahe 25, veesi 6 ki he 9. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki. Pea ʻi he moʻunga ko eni, ʻe fai ʻe Sihova Sāpaoti ki he ngaahi kakai kotoa pē, ha kātoanga meʻalolo, ha kātoanga uaine kuo fisi, ʻa ʻene meʻalolo kuo loloʻi ʻaki ʻa e ngako ʻo e hui, ʻa ʻene uaine kuo fisi ʻo sivi ke masivi. Pea ʻi he moʻunga ko eni te ne folofua ʻa e mata ki ʻolunga ʻo e pulou, ʻoku pulonga ʻaki ʻa e ngaahi kakai, mo e ʻufiʻufi kuo fofola ʻi he ngaahi puleʻanga. Te ne folofua ʻa mate ʻo taʻengata. Pea ko ʻAtonai Sihova te ne holoholo ʻa e loʻimata mei he mata fua pē. Pea te ne ʻave ʻa e manukiaʻanga ʻo hono kakai mei he funga ʻo māmani kātoa. He kuo folofola ia ki ai ʻa Sihova. Pea ʻi he taimi ko ia ʻe lau ʻo pehē, Vakai ko hotau ʻOtua eni, ʻa ia naʻa tau tatali ki ai. Te ne fakamoʻui kitautolu. Ko Sihova eni naʻa tau tatali ki ai, tau tomeʻe ʻo fiefia ʻi he fakamoʻui ʻoku ne fai. ʻĒmeni. tama ʻa e siasi, ʻe tau kau fakataha ki he fai ʻa e Haleluia lahi, ka ko e ʻanitema foki eni ʻoku fakamatalaʻi ai e nāunau ʻo e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi pea mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki, mo ne ikuna maʻa kitautolu, toetuʻu ʻa Sīsū pea mei he pekia. Mālō ʻaupito e fai ʻa e fakalāngilangi ʻOtua. Ko e lēsoni te tau toe fanongo ki ai, ʻoku toʻo ia mei he tohi ʻa 2 Kolinitō, 15 ʻo e vahe, ʻa ia te u kamata lau mei hono ʻuluaki ʻo e veesi ki hono 11. 2 Kolinitō, vahe 15, veesi ʻuluaki ki he 11. Pea ko eni, kāinga, ʻoku ou fakapapau atu ʻa e kosipeli naʻa ku malangaʻaki kiate kimoutolu, ʻa ia naʻa mou tali foki, ʻio, pea ʻoku mou tuʻu ai foki. Kae ʻumaʻā ʻoku mou fakatau ai ki he moʻui, ʻo kapau te mou puke maʻu ʻa e kosipeli, ʻi hono anga naʻa ku fakahā atu ai, ko hono meʻa pē, naʻa ko e kulanoa pē hoʻomou tui. He ko e taha ʻo e ngaahi meʻa naʻa ku fuofua tuku atu, ʻa ia foki naʻa ku maʻu ʻe au, ʻa eni. Naʻe pekia ʻa Kalaisi, koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala, ʻo fakatatau ki he Tohi Tapu. Pea naʻe telio ia, pea naʻe fokotuʻu ia ʻi hono ʻaho tolu, ʻo fakatatau ki he Tohi Tapu. Pea naʻa ne hā kia Keifasi, pea hili ia ki he kau 12, hili ia naʻa ne hā ki he kāingalotu ʻe toko 500 tupu fakataha, ʻa ia ʻoku kei toenga ʻi honau tokolahi, ka kuo mohe ha niʻihi. Hili ia naʻa ne hā kia Sēmisi, hili ia ki he kau ʻaposetolo kotoa pē. Pea kimui ʻaupito, ʻo hangē tofu pē ko e fanauʻi taʻehoko kita, naʻa ne hā kiate au foki. He ko au ia ʻa e siʻi taha ʻi he kau ʻaposetolo. He ʻoku ʻikai te u taau ke ui ko e ʻaposetolo, ko ia naʻa ku fakatangaʻi ʻa e siasi ʻo e ʻOtua. Ka ko e kelesi ʻa e ʻOtua kuo u hoko ai ki he meʻa kuo u hoko ki ai ni. Pea ko ʻene kelesi, ko ia naʻe ngāue mai, naʻe ʻikai taʻeʻaonga ia. Kaekehe, naʻe hulu atu ʻeku fakafitefitaʻa ʻiate kinautolu na kotoa. Ka talaʻehai ko au naʻe fai, ka ko e kelesi ʻa e ʻOtua, ʻa ia naʻa makau. Pea ʻoku tatau ai pē, pe ko au, pe ko kinautolu, ka ʻoku pehē ʻa e anga ʻo ʻemau malanga, pea naʻe pehē ʻa e anga ʻo hoʻomou tui. ʻĒmeni. Kosipeli te tau fanongo ki ai ʻi he malanga fakakoloa ʻo e toetuʻu, hā ia ʻi he Kosipeli hono tohi ʻe Sione, 20 ʻo e vahe, ʻe lau mei hono ʻuluaki ʻo e veesi ki hono 18. Sione vahe 20, veesi ʻuluaki ki he 18, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Ka ʻi he ʻuluaki ʻaho ʻo e uike, naʻe haʻu hengihengi ʻa Mele mei Makitala ki he fonualoto ʻoku kei poʻuli. Pea ʻi heʻene vakai tā kuo toʻo ʻa e maka mei he fonualoto. Pea ne lele ai ʻo ʻalu kia Saimone Pita, pea ki he ako ʻe taha, ʻa ia naʻe ʻofa ai ʻa Sīsū, pea ne pehē kiate kinaua, Kuo nau ʻave ʻa e ʻEiki mei he fonualoto, pea ʻikai te mau ʻilo pe kuo nau tuku ia ki fē. Pea ʻalu atu kinaua ki tuʻa, ʻa Pita mo e ako ʻe taha, ʻo na kamata ō ki he fonualoto. Pea kamata lele ʻa e ongo meʻa ko ia fakataha, pea vave lele ʻa e ako ko ia ʻe taha ʻia Pita, ʻo ne toumuʻa hoko ki he fonualoto. Pea ne punou ʻo ne vakai, tā ʻoku tuku ai e ngaahi tupenu, ka naʻe ʻikai te ne hū ia ʻe ia ki ai. Ka muimui atu ai pē ʻa Saimone Pita, pea faifai, pea ne aʻu ʻo ne hū ki he fonualoto, ʻo ne moʻu vakaia e ngaahi tupenu ʻoku tukuna mo e holoholo. ʻA ia naʻe ʻai ki hono fofonga, ʻo ʻikai tuku fakataha mo e ngaahi tupenu, ka ʻoku fatufatu kehe ʻo tuku ki ha potu ʻe taha. Pea toki hū ki ai mo e ako ko ia ʻe taha, ʻa ia naʻe toumuʻa aʻu ki he fonualoto, pea ne sio ki ai ʻo tui. He naʻa mo eni kuo teʻeki mahino kiate kinautolu ʻa e folofola pehē, kuo pau ke ne toe tuʻu mei he pekia. Pea toe foki ʻa e ongo ako ki ʻapi, ka tuʻu pē ʻa Mele ʻi tuʻa he fonualoto ʻo tangi. Pea ʻi heʻene tangi, ʻiloange naʻa ne punou ke sio ki he fonualoto. Pea ne vakai ki ha ongo ʻāngelo, kofu hinehina, ʻoku na nofo ai. Ko e taha mei ʻulu, mo e taha mei vaʻe, ʻi he potu naʻe toka ai ʻa e sino ʻo Sīsū. Pea lea ʻe he ongo meʻa kiate ia ʻo pehē, ʻE fefine, ko e hā ʻoku ke tangi ai? Pea ne pehē kiate kinaua, Kuo nau ʻave siʻoku ʻEiki, pea ʻoku ʻikai te u ʻilo pe kuo nau tuku ia ki fē. Pea ʻi heʻene lea pehē, naʻa ne tafoki ki mui ʻo ne vakai kia Sīsū ʻoku tuʻu mai, ka naʻe ʻikai te ne ʻilo ko Sīsū ia. Pea naʻe meʻa mai ʻa Sīsū kiate ia, ʻE fefine, ko e hā ʻoku ke tangi ai? Ko hai ʻoku ke kumi ki ai? Pea mahalo ʻe ia ko e tauhi ngoue ia, ʻo ne pehē ki ai, ʻEiki, kapau ko koe kuo ke ʻave ia, tala mai ʻa e potu kuo ke tuku ia ki ai, pea te u ʻave ia ʻe au. Folofola ʻa Sīsū kia Mele, pea tafoki ange ʻa e fefine ʻo ne pehē kiate ia ʻi he lea faka-Hepelū, Lāponai, ʻa ia ʻoku tatau mo e pehē, Siʻi tangataʻeiki. Pea folofola ʻa Sīsū kiate ia, ʻOua naʻa ala kiate au, he kuo teʻeki ke u ʻalu hake ki he Tamai. Ka ke ʻalu ki siʻoku ngaahi tokoua ʻo lea ki ai ʻo pehē, Ko ʻeku ʻalu hake eni ki he Tamai, pea ko hoʻomou Tamai, pea ki hoku ʻOtua, pea ko homou ʻOtua. Pea ʻalu ʻa Mele mei Makitala ʻo ne tala ki he kau ako ʻo pehē, Kuo u mamata ki he ʻEiki, mo ne fakahā kuo ne folofola pehē mo pehē kiate au. ʻĒmeni. Kiʻi kātaki ʻo meʻa hake, tau toe hiva ʻi he 468 e himi. 468 e himi. Ko Sīsū kuo pau moʻona ke tui fakaleveleva, ʻe punou pē ki ai kotoa ʻa e faʻahinga mo e lea. ʻE fai ʻa e hū hono huafa, ngei hono fakamālōʻia, ngatu hangē ha kakala ʻo fakatupu fiefia. ʻaki ʻe he kakai kotoa pē. Ko e tamaiki te nau fai, fai ʻe he fānau valevale. ʻE tupu pē ʻa e monūʻia ha potu te ne aʻu ki ai. Hangē ha ngoue ʻuheina ʻo lahi hono tāpuaki. Veesi fakaʻosi, ko e ngaahi meʻa naʻe mole muʻa he hinga hotau ʻuluaki, ʻe toe ʻomi he ʻOtua ʻo tufa he fānau tamani. Tapu ki he ʻafio ʻa e Tokotaha ʻOtua, ko e Tamai pea mo e ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu ki he potu taputapu ni mo e tēpile ʻeiki ʻoku fofola. Tapu ki he fānau mo e fanga makapuna houʻeiki. Tapu atu kia Keleʻamaka, Kaumā, Kauʻatoa, Taumoepeni. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau. Tapu atu ki he sētuata. Kaeʻumaʻā kau sētuata kotoa pē. Pea tapu ki he siʻi ngaahi tamai mo e ngaahi faʻē. Tapu ki he ongo fahu kaeʻumaʻā ʻa e ongo ʻulumotuʻa ʻa e ongo fāmili. Pea pehē ki he ongo fāmili. Pea tapu mavahe ki he ongo meʻa mali. Ki he tangata ko Siupeli Tuitupou Junior, kaeʻumaʻā siʻono hoa, Mavaetau Valu Junior. Talangata ʻe teau fai ki tuʻa kae ʻatā ke toʻo ʻa e folofola fakamaʻunga ki ai e mahuʻinga ʻo e Sāpate ni. Toʻo pē mei he Kosipeli ʻa Sīsū Kalaisi hono hiki tohi ʻe Sione, 20 ʻo e vahe pea ko e veesi 17. Pea folofola ʻa Sīsū kiate ia, ʻOua naʻa ala kiate au, he kuo teʻeki ke u ʻalu hake ki he Tamai, ka ke ʻalu ki siʻoku ngaahi tokoua, ʻo lea ki ai ʻo pehē, Ko ʻeku ʻalu hake eni ki heʻeku Tamai, pea ko homou Tamai, pea ki hoku ʻOtua, pea ko homou ʻOtua. Kaveinga ʻe fakamaʻunga ki ai ʻa e fakahohaʻa ko eni, kuo kakato ʻa e fakahoko kāinga ʻa e ʻOtua pea mo hono kakai. Kuo kakato ʻa e fakahoko kāinga ʻa e ʻOtua ko e Tamai. Tuʻunga ki hono ʻAlo pea mo e Māfimafi Laumālie Māʻoniʻoni ke toe lau kitautolu ko ʻene fānau. Kimuʻa ke u fai e fakahohaʻa malanga, ʻoku ou talamonū kia Siupeli, kaeʻumaʻā ʻa Mavaetau Valu Tuitupou ʻi homo Sāpate, ko e Sāpate ʻo e toetuʻu, ko e Sāpate ʻo e toʻa, fakaʻilonga ʻa e mafi mo e vunivalu ʻo e ʻOtua, ʻikai lavaʻi ʻe ha meʻa. Ko e Sāpate ʻo e ʻamanaki, ko e Sāpate ʻoku tau fakatetuʻa ki ai ki he ikuna. Fakafofonga atu ʻa e siasi, ʻe mo e ongo fāmili, ʻemau talamonū kiate kimoua. Tauange ke mou monūʻia. Ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamalumalu kiate kimoua he hala kotoa pē, kotoa pē. Manatuʻi ko e ʻaho ni ko e ʻaho ikuna. Lea ai ʻa Tēvita he Saame 118 pea ko e veesi 24, ʻaho eni naʻe ngaohi ʻe Sihova, ʻaho ke hākahaka ai mo fakafiefia. ʻOku teʻeki ai ke hākahaka e pōpula. Ko e hākahaka ko e meʻa ia ʻa e tauʻatāina. ʻOatu ia ko e kanoloto hoʻomou fononga, hoʻomou fononga fiefia, he ʻoku kakato ʻa e fakahoko kāinga ʻa e ʻOtua ʻi he ʻaho ni. Heʻikai te u kau he fakafekiki fakateolosia pe ko fē meʻa ʻoku mahuʻinga ʻi he moʻui ʻa Sīsū, pe ko e ʻaloʻi he ʻaiʻanga kai, pe ko ʻene pekia he kolosi, pe ko e hifo ki faʻitoka, pe ko e toetuʻu. ʻE fakalau kotoa kotoa mei he anga hui hono nāunau pea mei langi. Ko e kātoa kātoa e fononga ko ia, ko e fononga ʻEiki ʻa Sīsū, ke toe fakafoki mai kitautolu kiate ia, ke fakafoki mai ki he Tamai. Heʻikai te u kau he fakafekiki ko ia. Kapau naʻe ʻikai ʻa e ʻaloʻi ʻe fai ha pekia, kapau naʻe ʻikai pekia ʻe fai ha toetuʻu, kapau naʻe ʻikai ʻene tukuange hono langilangi, ʻa ē ʻoku punou ki ai ʻa e hosite ʻo langi, ʻe lava ha meʻa. ʻE fakafetaʻi. ʻE toka pē mei ʻitāniti ʻa e koloa ko ia, ke fai ʻaki ʻa e toe fakahoko kāinga ʻa e ʻOtua. Ngaahi meʻa naʻe mole muʻa, hangē ko ia ʻoku tau saame ai he 468 e himi, ngaahi meʻa naʻe mole muʻa, ʻe hinga hotau ʻuluaki. ʻO hanga pē he ʻOtua ʻo toe ʻomi ʻo tufa pē ʻiate kitautolu kātoa kātoa. Ko e taʻanga ia 118, ʻi he ngaahi Saame pea ko e veesi 17, heʻikai te u mate ka te u moʻui atu. Ko e talaloto ia ʻa Tēvita, ko e palōfisai ia ʻa Tēvita, heʻene fofonga mai kia Sīsū Kalaisi. ʻEne fofonga mai kia Sīsū Kalaisi, he meʻa ʻe hoko, pea talaloto ʻa Tēvita, teʻeki ai ke aʻu mai kia Sīsū ke toetuʻu, talaloto ʻa Tēvita, heʻikai te u mate au. Te u ʻeveʻeva pē au he teleʻa ʻoku malu ʻaki ʻa e mate, heʻikai te u mate au. He ʻoku ou feʻao pea mo hoku ʻOtua. Talaloto ia, veesi kuo lau atu, ʻaho eni ke tau hākahaka ʻo fakafiefia. Talanoa ʻa ʻAisea, ʻaho eni ʻo e haka meʻa ngako. Pea talamai ko e ʻaho eni ʻo e holoholoʻi loʻi fofonga. ʻOku ʻikai ke fai ha tangi. Kamata mei he ʻaho ni, ʻi he toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi, ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo talamai, ko au e makatuliki tauʻolunga. ʻOmai e kakai ʻo ono ʻaho, pea ʻomai pea mo e kakai ʻo ono pō ni, kae tuʻu lotoloto e kolosi, ke ne hanga ʻo fakahoko e ongo kuonga. Heʻikai, neongo e fononga ʻa ono ʻaho pea mo hono koloa, neongo e fononga ʻa ono pō ni pea mo e ngaahi meʻa te nau fai, heʻikai lava ke aʻu ai ha taha ki he ʻOtua, kae ʻoua kuo haʻu e makatuliki tauʻolunga ke fai ʻaki e fotu ki he ʻOtua ko ʻetau Tamai. Ko e ʻaho eni, talamai ai, taimi naʻe aʻu mai ai ʻa Pita pea mo Sione ʻo mamata atu ki he fonualoto, pea talamai kātoa e ʻū tupenu, tuku, ko e kiʻi tupenu ko eni ko ē, ʻa ia naʻe ʻai he fofonga ʻo Sīsū, tā pelupelu. Ko e pelupelu ko ē ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi ha muli. Ko e pelupelu ko ē, ko e pelupelu pē ʻe he Siu. Pea ko e ō atu ko ē ʻa e ngaahi fakamatala ke nau ʻilo ʻa e pelupelu e tupenu, pea nau pehē pē ko e Siu naʻe ʻi heni. He ʻoku ne hanga ʻo ʻilo ʻa e tā pelupelu faka-Siu, ʻa e konga tupenu ʻoku ʻi he fofonga. Ko e mahuʻinga ia ʻo e fakamatala ʻoku fai ʻe Sione. Naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha Siu ʻi fonualoto, ko Sīsū, meʻa ia naʻe fai ai ʻa ʻene talaange ʻe Pailato, fai taʻeʻilo ʻe Pailato, ko ʻene luma. Tohi ai ko e tuʻi Siu ia. Ngalo ʻia Pailato. Ko e kakai Siu naʻe feinga, naʻe ngaohi ke talangofua ki he ʻOtua, pea ʻikai ke toe ʻi ai ha taha. Hāʻele mai e tuʻi Siu ke ne fai e talangofua, hangē ko e lea ʻoku fai ʻi he tohi Filipai vahe 2, fai hifo ai he veesi 5, 6, 7. Ne talamai, ko ʻene talangofua ke aʻu ki he mate. Pea heʻikai ke toe poto ʻa e talangofua he ʻikai ki heʻene tamaí. Ko e koloa ia ʻoku fai ʻaki ʻa ʻetau fononga ko e toetuʻu ko eni, ko e toetuʻu eni ki ʻitāniti. ʻA ia ko e toetuʻu ko eni ko e ʻohake ʻa e sino naʻe mate. ʻOku ʻikai ko e tuʻu fakalaumālie. Koeʻuhi he naʻe ʻikai ke lava he sōtia ke ne hokaʻi e laumālie. Hūfanga he fakatapu. Ko e meʻa naʻe tāmateʻi e sōtia ko e sinoʻi kakano ʻo Sīsū. Ko e sino ia ʻoku fokotuʻu. Fokotuʻu ʻa Lāsalosi, fokotuʻu ʻa e ʻofefine ʻo Sailosi, fokotuʻu ʻa e tama ʻa e fefine ʻi Neini. Naʻe fokotuʻu kotoa pē ke nau toe moʻui ʻi he māmani ko eni pea nau toki mate. Ko e taimi ko ē naʻe fai atu ko ē e fononga ki Saipalo pea nau hanga keli hake e falelotu, keli, keli, keli he kau ʻākiolosia pea nau keli hake ʻo maʻu e falelotu ʻoku tuʻu ai e maka fakamanatu ʻo Lāsalosi pea ne pehē, ko Lāsalosi ko e pīsope ʻo Lāneka. Naʻa ne mate tuʻo ua ko e kaumeʻa ʻo Sīsū. Ko e toetuʻu ko eni ʻo e ʻaho ni, ko e toetuʻu kehe ia. Ko e toʻo ia e sino ʻauha ke ʻai ke taʻefakaʻauha. Ka ko hono fakamoʻoni ʻoku ʻave e sino ko ia ke ʻave ki langi, ke kaungā hao ʻa e tangata pea mo e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e toetuʻu ko ia, ko e toetuʻu ʻa e sino ʻauha ka fai liliu e meʻa ʻoku lea ki ai ʻa e tohi ʻuluaki Kolinitō vahe 15. Naʻe hanga e taimi ko ē ʻoku tofu pulopula ai e tangata tofu pulopula, tangata faʻa. Ko ʻene tofi, ko ʻene kahokaho, ko ʻene kaumeile, pea ko ʻene tofi, pea ko ʻene ʻamanaki he meʻa ko ē te ne hanga maʻu ai. Ko e tofi pulopula naʻe fai he ʻaho pekia. Ko e tukuange mai ʻe he ʻOtua hono ʻAlo ke faʻiteliha e faʻahinga e tangata. Pea matofitofi noaʻia pē ʻa e sino ʻo Sīsū. Tofi pulopula e faʻa ke ʻave ʻo tō he kelekele. Matofitofi ʻa e sino ʻo Sīsū ke ʻave ʻo tō ʻi faʻitoka. Tō taʻu e tangata he kelekele, tō taʻu e ʻOtua ʻi faʻitoka ke ʻi ai ha polopolo. Koeʻuhi ke ʻomi ʻa e faʻahinga e tangata ko ʻene polopolo, kaungā polopolo ia ʻia Sīsū Kalaisi. Talamai he 455 himi pea ko e veesi hono ono, naʻa ne tuku hono toto ke huaʻi, tuku hono sino ke maumau. Naʻe ʻikai toe hanga ʻe Sīsū ʻo angakoviʻi ha meʻa ʻe taha. Fakalongo pē kae fai pē ʻe he tangata hono tofi. Ke ʻi ai ha meʻa ke fotu ʻaki, ʻikai ke ʻilo he tangata ko ʻene tofi ko eni, ko ʻene ʻosi ʻene pekia pea ʻe tuʻu ʻa Sīsū he ʻao ʻo e ʻOtua, ko ʻene tuʻu ko ia, kae lolou e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻE tukuange pē he pulopula ʻe he ʻOtua ke faʻiteliha ʻa e tangata. ʻA ko ē naʻe fai ai hono ʻai ke feilaulauʻi ʻa ʻAisake ʻe ʻĒpalahame ʻi he moʻunga Molaia, moʻunga tatau ia mo e moʻunga ko ē naʻe fai ai ʻa hono tutuki ʻa Sīsū. ʻOku ne hiki ʻe ʻĒpalahame ʻa e hele ke feia ʻene tama, folofola mai ʻOtua, ʻoua. Te u tokonaki au. Te u Sihova Siaila au. Te u tokonaki au e meʻa ke fai ʻaki e feilaulau. ʻAho ko ē naʻe ʻi ʻolunga ai ʻa Sīsū, fakalongo ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke toe lea ʻa e ʻOtua. Tukuange ke ʻi ai ha meʻa ke fai ʻaki ʻetau fotu. Ko e tō taʻu ʻa e ʻOtua naʻe fai faʻitoka. Koeʻuhi ko e ʻaho ni ko e ʻaho ʻene polopolo. Tau hiva kotoa pē he hiva ko e Tuʻi e ngaahi tuʻi, ko e ʻEiki e ngaahi ʻeiki. Vakai ange ki he anga hono ngaohi ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ka ko ʻene ʻai ke ʻi ai ha meʻa ke tau fotu mo ia. Ko e toetuʻu e ʻaho ni, ko e toetuʻu mo e kafo. ʻE ʻikai ke tali ʻa e māʻoniʻoni ia ke moʻui ʻa e kafo kae toki toetuʻu, ʻikai. Ko e toetuʻu he ʻaho ni, ko e toetuʻu mo e kafo, ko e lea ko ē hala ki ʻEmeasi, ko e sola ko ē ki Selusalema, ʻeke atu ʻe Sīsū ki he ongo tangata, ko e hā e meʻa ʻoku hoko? Pehē mai e ongo tangata, ko e sola ko ē ki Selusalema. Ko e te ke ʻilo e meʻa ʻoku hoko ʻi Selusalema? Naʻe ʻikai toe fakakaukau ha taha ʻe lava ʻa e sino naʻe aʻu ki he makafokafo, pea mei hono langi ʻo aʻu ki hono toʻukupu kelekele. Naʻe ʻikai toe ʻamanaki ha taha ʻe lava ke toe tuʻu ʻa e sino ko ia. Naʻe talu hono ngaohi pea mei he pō ko ia. Pō Tuʻapulelulu aʻu ki he ʻaho Falaite, aʻu ki he 3 efiafi. Hono ngaohikoviʻi ʻa Sīsū. Fakafekiki ki he kau teolosia, pehē tokua naʻe ʻikai ke pekia ʻa Sīsū ia, fuʻu vave ʻene pekia, he ko e talanoa e kolosi, ʻaho ua pea ʻaho tolu. Ka naʻe ʻikai ke fou e kakai ʻoku tutuki he kolosi he meʻa naʻe fou ai ʻa Sīsū. Naʻa mai ko ē ke vakai, ʻoku kei moʻui atu pē ʻa e ongo tangata, kuo ʻosi ʻo sino mālie ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, Sīsū Kalaisi. Hono ngaohikoviʻi. Naʻa ne lilingi ʻe hoka hono vakavaka. Ko e fakamoʻoni eni he ʻaho ni. Heʻikai lava he kafo ke ne taʻofi e māʻoniʻoni. He ko e meʻa ʻoku ne hanga ʻo vete e angahala meiate kitautolu ko e māʻoniʻoni. Ko e Lami māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ko e meʻa ʻoku ne hanga ʻo vete e angahala. He ʻoku ʻikai ke ʻilo ha taha pe ʻoku tuʻu ʻi fē angahala mo e mala ʻi he laumālie. ʻOku ʻi ai ha sioʻata fakaʻatamala? ʻIkai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha sioʻata fakaʻatamala. Ko e sioʻata ʻoku ne hanga ʻo siofi ʻa e meʻa ʻoku tuku ai e mala ko e māʻoniʻoni, ko e fofonga e māʻoniʻoni, pe ko e ivi e māʻoniʻoni, ʻe lava ke tatala ʻaki. He ʻoku fai fakapotopoto e māʻoniʻoni. Ko e toetuʻu he ʻaho ni ko ʻene hanga ʻo talamai, ko e toetuʻu, ko e toetuʻu ʻa e ivi e māʻoniʻoni. Ko ʻene ʻosi pē totongi moʻua, ʻosi pē moloki ʻulu e ngata, malingi e taʻataʻa ke hanga he taʻataʻa, ko e meʻa moʻui taʻengata ia, ʻo moloki e ʻulu e ngata. Ko ʻene ʻosi pē hono moloki e ʻulu e ngata, ʻatā e māʻoniʻoni ke toetuʻu. Heʻikai ke tonu fakalao ke pekia taʻengata e māʻoniʻoni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hano totonu fakalao ke pekia taʻengata e māʻoniʻoni. Ka ko e toetuʻu he ʻaho ni ko e fakamahino ia, kuo totongi hota moʻua. Naʻe ʻosi palōmesi pē ʻOtua he ko e ʻuluaki palōfisai ia naʻe fai he ngoue ʻĪteni. ʻI he tama fanauʻi he manava ʻo e faʻē, te ne hanga ʻo moloki e ʻulu e ngata. Hiva pē tangata, ngali tuai e ngaahi senituli, ngali tuai e talaʻofa. Ka naʻe hoko mai pē taimi ʻe hanga he ʻOtua ʻo fakakakato ʻa ʻene meʻa ko ia. Ko e ʻaho ni, ʻeke ia ʻa e folofola, ko fē ho huhu? Ko fē ho fuʻu ivi, ʻa ia ʻoku ke pehē ko ē te ke hanga ʻo ʻave ʻa e meʻa ʻa e ʻOtua? Tokua ko ʻene ʻave ko ē ʻa Sīsū, ko e sinoʻi tangata ʻo tuku ʻi faʻitoka, ko e ʻosiʻanga ia ʻo e ʻamanaki ʻa e ʻOtua ki hono kakai. Puli kia Sētane, he ʻoku fakangatangata ʻene ʻilo, ko ʻene ʻave ʻa e māʻoniʻoni ki faʻitoka. Ko ʻene hanga ia ʻo ʻomai e faingamālie ki he faʻahinga tangata. He ʻoku tali mei faʻitoka ʻa e mate ʻanga ua. Ko ʻene hanga eni ʻe Sīsū ʻo fakaʻaliʻali kiate kitautolu. Ko e toetuʻu hangē ko ʻeku lea ʻanenai. Ko e taimi eni ke tuʻu ai ʻa e tangata mo e fefine ʻo laulaukau, ʻikai ko ʻene laulaukau ko ʻene pole ai. Ko ʻene laulaukau ko ʻene polepole he ʻOtua, ʻoku ikuna e ʻOtua, pea tā ko e moʻui, ko e moʻui ke toʻa e tangata. Ke teke he ilifia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha polokalama ilifia. ʻA e tokotaha ʻoku muimui ʻia Sīsū. He ko e meʻa ʻoku lea ki ai ʻa Sione, 1 Sione vahe 4 veesi 18, ne talamai, ʻoku ʻikai poto ʻa e ʻofa he manavahē. He ko ʻetau ō ʻo ʻilo ʻa e toetuʻu ʻa Sīsū, ko ʻetau ʻilo ia e ʻofa. Pea ko ʻetau tali ʻa e ʻofa kiate kitautolu. Pea ko ʻene ʻai ko ē ʻa e ʻofa kiate kitautolu, ʻoku fononga taʻeteteke hangē ko e lea ʻa Sākalaia, ʻia Luke vahe 1 veesi 74, ʻoku ne talamai e meʻa ko eni, ke tuku mai e koloa ko eni ke mau fai taʻeteteke, ʻemau tauhi kiate koe. ʻOku tapu e teteki. He ko e lea ena naʻe fai kia Siosiua. Siosiua, ʻoua naʻa ke manavahē, ʻoua naʻa ke ilifia, ʻoua naʻa ke kilokilo, ʻoua naʻa ke teteki. He ko e taimi ko ē te tau teteki ai, huʻuhuʻu e moʻui. Pea ko ʻene huʻuhuʻu pē moʻui, mole tui. Pea ko ʻene mole pē tui, mole toʻa. He naʻe ʻikai ngaohi kitautolu ke tau toʻa tokotaha. Naʻe ngaohi kitautolu ke tau kaungā toʻa pea mo e ʻOtua. Ka tuʻu tokotaha e tangata ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe lava ai. ʻAho ni fakaʻilo he ʻOtua ʻeku fie toʻu mo hoku kakai. Naʻe ʻikai ne ngaohi kitautolu ke liʻaki. Naʻe ngaohi kitautolu ke ʻofaʻi. Teʻeki ai ke lava mate ke pule he moʻui. Teʻeki ai ke lava he poʻuli ke pule he maama. Teʻeki ai ke lava e angahala ke pule he māʻoniʻoni. Teʻeki ai ke lava he mate ke pule he moʻui. ʻOku teʻeki ai ke lava e poʻuli ke pule he maama. He ko ʻene fotu pē maama ko ʻene leʻosi ia e poʻuli. ʻOku teʻeki ai ke lava he angahala ke ne pule he māʻoniʻoni. Pea ko e meʻa ia ʻoku uki ai kitautolu ʻe Sīsū ke tau toʻa. Uki ai ʻe Sīsū ke tau fai taʻeteteki, ke tau ʻoua te tau manavahē. ʻOku ʻikai ko ʻene lea ko eni ko ē kia Siosiua, pe ko e lea kia Mōsese, pe ko e lea kia Sāmiuela, pe ko e lea kia hai. ʻOku ʻikai ko ʻene lea ko ē, ko e lea pē ki he toʻu tangata ko ia. Ko ʻene lea mai kiate kitautolu koeʻuhi ke tau lava ʻo kaungā ikuna pea mo ia. Ke tau ʻunuʻunu mai ʻa Mele ʻo vakai kia Sīsū he ʻaho ni. ʻEke ki he ongo meʻa, tuku ki fē, ʻamanaki pē ʻa Mele ʻoku kaihaʻasi sino. ʻIkai ke mahino ia kia Mele. Lea mai ko ē ʻa Sīsū mei mui, pehē pē ia ko e tauhi ngoue. Ko e taimi ko ē naʻe pehē mai ʻa Sīsū, Mele, ʻi he taimi ko ia ʻoku ofo hake ʻa Mele. Ko ʻene ofo pē ʻa Mele, ko ʻene ongoʻi, ʻikai ui hingoa ʻa Sīsū kiate ia, ko ʻene ʻilo ia, ko ʻene fanongo he leʻo, ko e leʻo eni ʻoku maheni mo ia, heʻene ui, Mele. Ko ʻene Mele pē ko ia ʻoku pehē ʻe Sīsū, ʻa Mele, Lāponai. ʻA ia ko ʻene talaange, ʻoua naʻa tuku ho ako ia. Ko Lāponai ko e lāpai, ko e faiako, ko e tangataʻeiki. Ko ʻene kole ange ʻe Sīsū, ʻoua ʻe tuku ho ako ia. Vakai ange kuo ta feohi mai he ngaahi taʻu ko eni. ʻOsi hoʻo hanga ʻo seʻe ʻa e tēvolo meiate au, teʻeki ai pē ke u poto au hono ʻilo koe. Kuo pau ke tau feʻiloaki mo Sīsū toetuʻu. He ʻikai ke tau fanongo talanoa pē pea tau maʻu ivi ai. Kuo pau ke ʻilo ʻa Sīsū hē. He ko e ʻiloʻanga ia ʻo e ʻEiki. Pea ko e meʻa ē te ne ʻomi kiate kitautolu ʻa e ʻamanaki pea mo e toʻa. Ko e ʻalu ko ē ʻa Mele ʻo tala kia Pita pea mo Sione pea na lele mai, ʻosi pē pea na lele naua. ʻE tuʻu pē ʻa Mele ʻo tangi ai pē. Siʻi haʻu kei poʻuli, foki kau foki, ʻe nofo pē ʻo tangi. ʻAho eni e kakato ʻo e fakahoko kāinga ʻa e ʻOtua, lau kāinga mai ʻa e ʻOtua kiate koe mo au. ʻOua naʻa tau ʻamanaki ʻoku tau taʻemahuʻinga ki he ʻOtua. Ko ʻene ʻā hake pē ko ia pea talaange leva ʻe Sīsū, ʻoua leva naʻa ke ala mai kiate au, fakafekiki ai ʻa e faʻahinga niʻihi ʻi he lau ko eni, ka ko e ʻuhinga ʻi hono toʻo mai mei he lea faka-Kalisi, ʻa e fakakaukau ko eni, ʻoua naʻa ke ala mai kiate au, ʻoua naʻa ke pikitai ʻiate au. Tuku ange ka ke fakaʻai mo ʻalu ʻo tala e fekau. ʻOua te ke mātuʻaki piki kiate au. Don't cling to me. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga mai, don't touch him. Tuku ange au ka ke ʻalu. He ko e mōmeniti kotoa pē ʻoku mōmeniti ʻaonga ki he kakai ʻoku teʻeki ke mahino ki ai ʻa Sīsū. Fai mo ke ʻalu ʻo tala ki hoku fanga tokoua. ʻAlu ʻo tala ki hoku fanga tokoua. Neongo naʻe ʻikai ke nau nofo heni ʻo tangi hangē ko hoʻo tangi. Ko hai ʻoku lahi ange ʻene ʻofa ki he ʻEiki, ʻe ʻoange he ʻEiki e fakahā meʻa ki ai. Ka ko e mōmeniti kotoa pē ʻoku fakahā meʻa ʻa e ʻEiki ki ha taha, ʻoku ʻikai ko ʻene fakahā pē maʻana, ko e fakahā ki he fatongia. Mālō siʻo tangi, mālō hoʻo kei nofo mai. Mālō ʻeku ʻilo ʻoku ke mahuʻingaʻia ʻiate au. He ʻikai foaki noa ha meʻa ki ha taha ʻoku ʻikai ke mahuʻingaʻia ʻia Sīsū. ʻOku ne foaki ange ko ē kia Mele, ʻalu ʻo tala ki hoku fanga tokoua. Lea fakaʻofoʻofa e kosipeli. ʻOku ʻalu hake ko eni ki heʻeku Tamai, ka ko homou Tamai. ʻOku ʻalu hake ko eni ki hoku ʻOtua, ka ko homou ʻOtua. Vakai ange ʻoku ʻikai ke toe hanga he ʻOtua ʻo fakakehekeheʻi ha taha he hala fononga e moʻui. Ko ho ʻOtua, pea mo e ʻOtua ʻo Sīsū. Ko ho Tamai, mo e Tamai ʻa Sīsū. He ko e meʻa ʻoku lea ki ai ʻa Paula he ngaahi ʻipiseli pea ne pehē, mālō ka ko e ʻOtua pea mo e Tamai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e Tamai e ʻOtua. Fakapuli ia kiate kitautolu ʻa e koloa ko ia. Ko ʻene ʻalu hake ki heʻene Tamai, ka ko ʻetau Tamai, ko ʻene ʻalu hake ki hono ʻOtua, ka ko hotau ʻOtua. Mālie e mulituku ʻa e himi 471. ʻOku ne hanga mai kiate kitautolu ʻa e meʻa ko eni. ʻE fakamatala eni kia Sīsū, naʻe ʻikai ke tupukoso e ʻofa ʻa e ʻOtua. Naʻe palani pē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua mei ʻitāniti. Pea ko e lea ko eni ko ē, ʻa e 471, pea ko e veesi hono 4. He pō kotoa mo e ʻaho ʻoku ke nofo talitali. Ko ho nima kuo mafao ke fāʻofua e foki mai. ʻO ʻosi pau pē ho lotona. Ke te ui pē ko ho foha. ʻIkai ko ha meʻa ia naʻe toki palani. ʻIkai ko ha meʻa naʻe toki palani he ʻOtua, ke toki ui kitautolu ko e foha e ʻOtua, ko e ʻofefine e ʻOtua, ʻikai. He pō kotoa mo e ʻaho ʻoku ke nofo talitali. Ko ho nima naʻa kuo mafao ke fāʻofua e foki mai. ʻO ʻosi pau pē ho loto. ʻE ui pē ko ho foha. Ko e meʻa naʻe tau pē ai ʻa e tamai he foha maumau koloa. Lolotonga ʻene kei haʻu mei he ʻāpuaka, hūfanga he fakatapu. Teʻeki ai ke ʻave ʻo kaukauʻi. He taumuʻa ʻe ʻave ki ai, ʻe ʻave ki he kau sevāniti ke nau fai e ngāue. Ko e tamai te ne fai. He taʻataʻa ʻo Sīsū. He taumuʻa naʻe fekau he ʻOtua ʻene kau ʻāngelo, mou kumi ʻeku fānau. ʻIkai. ʻE fekau hono ʻAlo, ʻalu ʻo kumi mai ʻa e fānau naʻa tau hanga ʻo ngaohi. Ko e koloa ia ʻoku ne hanga ʻo tala mai kiate kitautolu. ʻIkai ke lava he ʻOtua ʻo tekeʻi koe. ʻOku hangē ko e lea ko ē ʻa e himi, neongo ʻoku kilo ʻene hia, he ʻikai ke ne lava kapusi. Teʻeki ai ke hanga he ʻOtua ʻo kapusi ha taha. Fonu ʻa māmani he meʻa ko e ngaahi fale ʻo e kau tamaiki liʻaki, e ngaahi orphanage. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha orphanage ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻamanaki pehē ke ʻi ai e orphanage ʻa e ʻOtua, kae hoka e sōtia. ʻOku ʻikai ko ʻene hoka ko ia ko e pehē, ko e tuʻutuʻuni ʻa e sōtia. Naʻe pau pē ke hokaʻi e vakavaka ʻo Kalaisi. Ko e nofoʻanga e orphanage. He naʻe taumuʻa naʻe ʻi ai ha taha ʻe taʻehoko ko e orphanage. Taumuʻa naʻe ʻi ai ha taha ke hoko pehē naʻe ʻikai liʻaki ia. Naʻa tau tuʻu kotoa pē ʻalu mei ʻapi. Ka ko e hoka e vakavaka hangē ko e lea ko ē ʻoku fai ʻe Mother Teresa, tolu e meʻa ʻoku fakaʻilonga ʻaki e kolosi. Ko e taau ki he fofonga ʻo Sīsū, ko ʻene fie fekita ki māmani kotoa pē. Fola hono ongo toʻukupu, fie fāʻofua ʻi māmani kotoa pē. Hoka hono vakavaka, ko ʻene fakaafe kiate koe mo au. Tau ō ange ʻo mālōlō ai. ʻOku meʻa ai, taha eni e meʻa faingataʻa taha ke mahino kiate kitautolu. Ke mahino kiate kitautolu ʻoku ʻofaʻi kitautolu he ʻOtua. Faingofua ange kiate kitautolu ke tau pehē ʻoku houhau mai e ʻOtua kiate kitautolu. Ko e taimi ko ē ʻoku folofola ai ʻa Sīsū ʻia Sione, vahe 17 pea ko e veesi 23, talamai ʻe Sīsū e meʻa ko eni, ko e ʻofa ʻoku ʻofa ʻaki he ʻOtua kiate kimoutolu, ko e ʻofa pē ia ʻoku ne ʻofa ʻaki kiate au. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ʻofa fika ua ʻa e ʻOtua. ʻOfa kehe maʻa Sīsū, ʻofa kehe maʻau mo au. ʻIkai. Ko e ʻOtua ʻofa. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻane ʻofa fika ua. Ko e meʻa ia ʻoku faʻa mahinongataʻa kiate kitautolu. Pea ʻalu ai e tangata ʻo taonakita, ʻalu ai e tangata pea hē ʻene fakakaukau. Tokua ʻoku ʻikai ke ʻofa mai e ʻOtua kiate au. 600 e himi ʻoku moʻoni pē ia. Sīsū naʻa ke fehiʻa ke mate ha taha angahala. Teʻeki ai ke pāhia e ʻOtua hono ʻofaʻi koe. Teʻeki ai ke pāhia e ʻOtua hono ʻofaʻi au. Kau fakatokanga pē meʻa ko eni, ʻoua naʻa vaʻinga ʻaki ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ka ke ka lave he ʻofa ʻa e ʻOtua, piki ki ai. ʻOua te vaʻinga ʻaki. He ko e taimi te te vaʻinga ʻaki e ʻofa ʻa e ʻOtua, hanga he lao vaʻinga ʻaki kita. Talamai ʻe he folofola he ʻaho ni. Ke tau ʻunuʻunu mai ʻo kau kāinga maʻa Sīsū kiate kitautolu. Ko e lea ia ʻa Sione vahe 15, pea ko e veesi 15. ʻOku talamai ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai ke u toe ui kimoutolu ko e kau tamaioʻeiki, ka ʻoku ou ui kimoutolu ko e ngaahi kaungāmeʻa. Pea ʻosi ko ia pea lea leva e ngaahi kosipeli, naʻa nau lea leva he pehē taimi naʻe ʻalu atu ʻa Mele pea mo e fānau, mo e fanga tokoua, mo e fanga tuofefine, pea nau tala, pehē mai e kaumeʻa, ko ho faʻē, mo e fanga tokoua, mo e fanga tuofefine, ʻoku nau ʻi tuʻa ʻo talitali mai kiate koe. Talaange ʻe Sīsū, ko hoku faʻē, mo e fanga tokoua, mo e fanga tuofefine, ʻa kinautolu ʻoku nau fai e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e passport. Kapau ʻoku tau hanga ʻo liʻaki ha konga e finangalo ʻo e ʻOtua, he ko e moʻui ʻa Sīsū, ko e fakakakato kotoa pē, kotoa pē ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Kapau ʻoku tau hanga ʻo fakamaʻamaʻaʻi ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, ʻoua naʻa tau ʻamanaki ʻe hoko e kāinga. ʻE toki hoko e kāinga. ʻE tau ʻunuʻunu ʻia Sīsū, he mafimafi Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne hanga ʻo tokoniʻi koe, ke ne hanga ʻo tokoniʻi au. Pea tau ʻunuʻunu ai ki he ʻOtua. Pilipoane, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku lōloa ʻeku malanga. Ka te u puli ko eni pea u toe haʻu ʻafē. Mou kiʻi pāhia tuʻo taha hake ʻiate au. Au meimei ʻosi pē. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai e ngaahi fatongia he ʻaho. Tangata ko eni naʻa ne hanga ʻo faʻu e himi 506 e himi, ko e tangata ko Joseph Scrivener pea mei ʻAilani. Pea toki liliu ia ʻe Molitoni Monueka ko ha monū ʻetau maʻu ha ʻEiki ʻofa. Fefine ko ē naʻe ʻikai ke na mali ʻi ʻAilani, ʻaho ko ē kimuʻa pea na mali, tō e fefine, humu e hoosi ʻi he hala fakakavakava vaitafe, tō ai e fefine ʻo mate ai. Pea ʻalu ʻa Joseph Scrivener ʻo ne ʻalu ki Kānata, pea ne ʻalu fai atu ʻene nofo Kānata, fai e ngāue fakafaifekau, fai pea ne ʻi ai e fefine naʻe teu mali, toe uike taha pea na mali, puke e fefine he niumōnia, mate ai e fefine. Ko ʻene mate ko ē e fefine ko ia, ʻoku toe haʻu ʻa e talanoa mākoni. ʻOku ʻikai ko e Facebook, he ʻoku vave Facebook ʻa mo ʻīmeili. Haʻu e mākoni pea ne talamai, ko ho faʻē ʻi ʻAilani kuo pekia. Ko e nofo ko ē ʻa Joseph Scrivener, ʻo ne fakakaukauʻi ʻa e ngaahi meʻa naʻe mei ʻalu, pea maʻu ai ʻene fiefia. Pea ne hanga hake ki he kolosi, pea ne hanga hake ki he ʻEiki. Pea hanga hake hono ngaahi matakafo, pea ne hanga ʻo faʻu ai ʻa e hiva ko eni. What a friend we have in Jesus. All our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Ko e kaumeʻa ia. Ko e taʻokete ia. Ko e tuongaʻane ia. ʻOku ʻikai ko ha toe kehe koe mei he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai maʻatautolu ʻia Sīsū. Tuku muʻa ke fakaʻosi ʻaki e meʻa ko eni. Ko e lea ko ē ʻoku fai ko ē ʻi he 1 Kolinitō vahe 1 pea ko e veesi 20 ʻoku lea ʻaki ʻe Paula e meʻa ko eni, neongo pē ʻoku fiha ʻa e ngaahi talaʻofa, ka ʻoku ʻia Sīsū hono ʻio, pea ʻoku ʻia Sīsū hono ʻēmeni. Heʻikai te tau maʻu ha talaʻofa ʻa e ʻOtua ʻataʻatā meia Sīsū, ka ʻoku ke tali ʻa Sīsū pe ʻikai. Ko e koloa e moʻui. Ko ʻetau ʻatā ki he ngaahi talaʻofa kotoa, kotoa ʻa e ʻOtua. Fakatefito, pe ʻoku toetuʻu ʻa Sīsū ʻi hotau loto mo hotau laumālie. Ke fai ʻaki ia ʻa ʻetau fononga. ʻOua ʻe ilifia, ʻoua ʻe teteki. Fononga ko e kakai ikuna. Ko e siasi ko e meʻa ʻa e kakai ikuna. Heʻikai lava he matapā hētesi ke ne tuʻu kiate kitautolu. Heʻikai lava he matapā hētesi, Siupeli, maʻu ai taʻu ke tuʻu kiate kimoua. ʻO pukepuke ʻa e koloa ʻa e ʻOtua, fatufatu ʻaki homo fāmili. ʻĒmeni. Ko e kole muʻa ʻe Pulotu, ʻe hua mai ʻa e 531 ʻo e himi, ʻo ʻinai toto he 52, ko e kole ki he faifekau ʻo e Sētuata ʻo kātaki mai, tau fakakakato e fatongia. ʻE ʻEiki ʻaloʻofa, ʻoku ʻikai te mau nunu mai ki ho keinanga ni ʻi he falala ki haʻamau māʻoniʻoni, ka ki hoʻo ʻaloʻofa ʻoku lahi. ʻOku ʻikai te mau taau kimautolu ke tānaki ʻa e ngaahi momo ʻi ho lalo keinangaʻanga, ka ʻoku pehepehē ai pē ʻa e ʻAfiona. Pea ko ho ʻulungaanga ai pē ʻa e fai meesi. Ko ia ʻEiki lelei, tuku ke pehē ʻemau kai ʻa e sino ʻo ho ʻAlo pele ko Sīsū Kalaisi, mo inu hono taʻataʻa, koeʻuhi ke fufulu ai ke mā homau sino angahala ni, mo homau laumālie ʻi hono sino mo hono taʻataʻa māʻolunga lahi, ke mau nofo maʻu ʻiate ia, pea mo ia ʻiate kimautolu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ʻi hoʻo angaʻofa ongongofua naʻa ke foaki ho ʻAlo pē taha, ko Sīsū Kalaisi, ke kātaki ʻa e pekia ʻi he kolosi mo homau huhuʻi. ʻA ia naʻe ʻalu taʻe tuʻo taha ʻi heʻene ʻAfio, ko e feilaulau maʻongoʻonga ʻaupito mo haohaoa, ko e hifo fakalelei, ko e totongi feʻunga ki he ngaahi angahala ʻa māmani kotoa pē. Pea naʻa ne fokotuʻu ʻa e fakamanatu ʻo ʻene pekia maʻongoʻonga ko ia, pea ne fekau ʻi heʻene kosipeli māʻoniʻoni, ke mau fai maʻu ai pē ʻa e fakamanatu ko ia ʻo aʻu ki haʻane toe hāʻele mai. Ko ia ʻe Tamai ʻaloʻofa, ʻoku mau kole ke ke finangalo mai kiate kimautolu, pea ʻi heʻemau maʻu ʻa e meʻa ni ʻa ia ko e mā mo e uaine, ʻo hangē ko e tuʻutuʻuni ʻa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ke fakamanatu ʻaki ʻene mamahi mo pekia, ʻofa ke mau maʻu ai hono sino mo hono taʻataʻa lāngilangiʻia. ʻA ʻEne ʻAfio naʻa ne toʻo ha mā he poʻo hono lavaki, ʻa hili ʻene fakafetaʻi naʻa ne pakipaki, ʻo ne ʻange ki heʻene kau ako ʻo ne meʻa, Ko hoku sino eni, mou fai pehē ko e fakamanatu kiate au. Pehē foki ʻene toʻo ʻa e ipu, hili ʻa e ʻohomohe pea hili ʻene fakafetaʻi naʻa ne ʻange ki heʻene kau ako ʻo ne meʻa, Mou inu kotoa pē mei heni, ko hoku toto eni, ko e toto ʻo e fuakava foʻou, lilingi maʻa kimoutolu mo e tokolahi ke lava ai e fakamolemole ʻo e angahala. ʻIlonga hoʻomou inu ia, mou fai pehē mo fakamanatu. ʻĒmeni. ʻo meʻa mai, ʻo ʻatā ʻa e tēpile ʻa e ʻEiki ʻiate koe, kiate au, Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, hangai fofonga mai ʻi he tūʻulutui ʻoku fai ʻe Siupeli kae ʻumaʻā Māvaetaʻu ʻi ho ʻao ʻi he houa ko eni. Ko hona loto ia ke na ʻinasi ia mei ho sino pea mo ho taʻataʻa, he ʻoku na tui ko ia ʻa e mālohinga mahuʻinga taha ʻo e moʻui. Pea ko ʻemau lotu ia ke ke hangai fofonga mai ki he ongo meʻa ni. Tāpuaki, pea ke fakamonūʻia kinaua. Tauange ke hoko ʻa ʻena ʻinasi ʻi ho sino pea mo ho taʻataʻa ko e vai fufuluʻanga ia ki heʻena ngaahi angahala. Fakafoʻou ai ʻa ʻena kovinānite pea mo e ʻAfiona. Ko ʻemau lotu ia mo ʻemau kole ʻi he huafa pē taha ho ʻAlo ko Sīsū, ka ko ia ʻa homau Fakamoʻui. ʻO meʻa hake, meʻa atu, hoko atu e fai e finangalo ʻo e ʻOtua. Kuo ʻatā ʻa e tēpile ʻa e ʻOtua kiate kimoutolu. ʻO kimoutolu ʻoku fie ʻinasi ʻi he sino kae ʻumaʻā e taʻataʻa ʻa hotau ʻEiki, mou kātaki ʻo meʻa mai. Ko e sino ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻe foaki ʻi he funga kolosi koeʻuhi ko koe, koeʻuhi ke fakamoʻui ai ho sino mo ho laumālie ʻo aʻu ki he moʻui taʻengata. Mou toʻo ena ʻo kai. Kai ʻi he fakamanatu naʻe foaki ia koeʻuhi ko kimoutolu. Fakamoʻoni ia ʻi homou loto ʻi he loto tui, pea fai pea mo e fakafetaʻi. Fakafetaʻi naʻe ʻikai ngata pē ʻi he maumauʻi hono sino, ka naʻa ne finangalo ke lilingi mo hono taʻataʻa, koeʻuhi ke ʻi ai ha vai fufuluʻanga ʻo ʻetau ngaahi angahala. Naʻa ne ʻafioʻi pē ʻe ia ʻa e hulu faufau ʻo ʻetau ngaahi angahala. Ko e taʻataʻa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻe lilingi he funga kolosi koeʻuhi ko koe, ke fakamoʻui ai ho sino mo ho laumālie ʻo aʻu ki he moʻui taʻengata. Mou toʻo ena ʻo inu. Inu ko e fakamanatu naʻe lilingi ia koeʻuhi ko kimoutolu. Fakamoʻoni ia ʻi homou loto ʻi he loto tui, pea fai pea mo e fakafetaʻi. ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Mālō hoʻo fie maumauʻi ho sino. Mālō hoʻo fie lilingi ho taʻataʻa koeʻuhi ko kimautolu. ʻOku hounga ki homau ngaahi loto. Pea ko ʻemau fakaʻamu ia ke fakahaaʻi atu ki he ʻAfiona ʻoku hounga ki homau ngaahi laumālie. Ko ʻemau lotu eni, siʻi tuʻunga fafine ni. Kuo nau ʻunuʻunu mai ʻo toʻo ʻinasi pea mei ho sino kae ʻumaʻā ʻa ho taʻataʻa. Ko ʻemau lotu ia ke ke hangai fofonga mai ʻo fai honau tāpuekina. Fakatupu ʻiate kinautolu ha loto maʻa, ʻe ʻOtua, ʻo toe langaʻi ʻi loto ha laumālie totonua. Tāpuaki kinautolu, ko ʻemau lotu ia ʻi he huafa pē taha ho ʻAlo ko Sīsū, ka ko ia ʻa homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku meʻa atu, hoko atu e fai finangalo ʻo e ʻOtua. Mou meʻa mai, mou meʻa mai, ʻoku kei ʻatā pē ʻa e tēpile ʻa e ʻOtua kiate kimoutolu. Ko e sino tapu ena hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻe maumauʻi he funga kolosi, koeʻuhi ko koe, ke fakamoʻui ai ho sino mo ho laumālie ʻo aʻu ki he moʻui taʻengata. Mou fakamolemole ʻo toʻo ena ʻo kai. Kai ko e fakamanatu naʻe foaki ia koeʻuhi ko kimoutolu. Fakamoʻoni homou loto ʻi he tui, fai mo e fakafetaʻi. Pehē foki ʻene foaki hono taʻataʻa, lilingi ia ʻi he funga kolosi koeʻuhi ko koe. He ko e fakaʻamu ia, ko hoʻo ʻunuʻunu mai, ko hoʻo fakamoʻoni, ʻikai toe ʻi ai ha inu ia, ʻikai ke toe ʻi ai ha vai ia ke ne lava fufulu ʻeku angahala. Ko e taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Ko ia ko ʻeku kole ia, mou toʻo ena ʻo inu. Inu mo e fakafetaʻi. Fakamoʻoni homou loto ʻi he tui ki he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Ke tau lotu. ʻE Tamai, fakamolemole ʻa e ʻAfiona, ka kuo mau taʻemālie ʻi hoʻo ʻofa. Mau ʻunuʻunu mai ai ʻo fie matapuʻa ki ho sino pea mo ho taʻataʻa. Fakamolemoleʻi kimautolu, kae tuku pē ke mau ʻinasi ʻi he taipe ho sino pea mo ho taʻataʻa. Koeʻuhi ʻoku mau tui taʻetoeveiveiua, ko ia ʻa e vai fufuluʻanga, ko ia ʻa e meʻakai feʻunga taha maʻa e pilikimi ʻoku mau fai. Pea ko ʻemau lotu ia, ʻe Tamai, ke ke fakamolemole. Tamaioʻeiki kae ʻumaʻā e tuʻunga kaunanga ko ē, kuo nau ʻunuʻunu mai ʻo toʻo ʻinasi pea mei ho sino pea mo ho taʻataʻa. Ko ʻemau fakatauange ia, ʻe ʻOtua, ke malave maʻu loto, maʻu ʻi loto ʻa e feilaulau naʻa ke fai, ke mau tupulekina ai ʻi he ʻofa kuo fai ki ai homau malanga ʻi he ʻaho ko ē. Tāpuaki mai ʻa kimautolu, ʻe ʻOtua, ko ʻemau lotu ia mo ʻemau kole ʻi he huafa pē taha ho ʻAlo ko Sīsū, ka ko ia ʻa homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mou meʻa hake, meʻa atu. Hoko atu e fai e finangalo ʻo e ʻOtua. Mou meʻa mai, meʻa mai ʻo maʻu ʻa e sino kae ʻumaʻā e taʻataʻa. Ko e sino tapu ena ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻe maumauʻi ʻi he funga kolosi, koeʻuhi ko koe. Fakamoʻui ai ho sino mo ho laumālie ʻo aʻu ki he moʻui taʻengata. Mou fakamolemole ʻo toʻo ena ʻo maʻu. Maʻu ko e fakamanatu naʻe foaki ia koeʻuhi ko koe. Fakamoʻoni ai ho loto ʻi he tui, pea fai pea mo e fakafetaʻi. Fakafetaʻi hotau laumālie, naʻe ʻikai ngata pē he maumauʻi hono sino, ka naʻa ne finangalo ke lilingi pea mo hono taʻataʻa. Taʻataʻa ko ia ko e vai fufuluʻanga ia ʻo ʻetau ngaahi angahala. Ko e taʻataʻa ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻe lilingi he funga kolosi koeʻuhi ko koe. ʻE fakamoʻui ai ho sino mo ho laumālie ʻo aʻu ki he moʻui taʻengata. Mou toʻo ena ʻo inu. Inu ko e fakamanatu naʻe lilingi ia koeʻuhi ko koe. Fakamoʻoni ai homou loto ʻi he tui, pea fai pea mo e fakafetaʻi. ʻE Tamai, ʻoku mau fiemaʻu pē ke hiki homau leʻo ke fai atu ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō, koeʻuhi he ʻoku hounga ki homau ngaahi loto ʻa e maumau ʻa ho sino, lilingi mo ho taʻataʻa, koeʻuhi ko e vai fufuluʻanga mo e meʻa tokoni feʻunga taha ki heʻemau moʻui. Kuo mau ʻunuʻunu mai ʻo ʻahiʻahi ke maʻu ʻa ho sino pea mo ho taʻataʻa. Ka ko ʻemau lotu, ʻEiki, ke ke fakaivia ai kimautolu. Fakafoʻou ai ʻa ʻemau kovinānite pea mo e ʻAfiona. Tuku ʻe ʻOtua ke hoko ʻa ʻemau ʻinasi ʻi ho sino pea mo ho taʻataʻa ko ha fakamanatu maʻu ai pē ʻi homau ngaahi loto, ke ʻoua ʻe toe toʻo homau fofonga mei he kolosi naʻa ke pekia ai maʻamautolu. Fakamamaʻu ai pē ʻa e ʻofa kuo ke foaki maʻa kimautolu ʻi he ʻaho ni. Tāpuaki mai ʻa e tuʻunga tamaioʻeiki kae ʻumaʻā e kau kaunanga ko eni. Fakatauange ke hoko ʻa ʻenau ʻinasi ʻi ho sino pea mo ho taʻataʻa, matapā ia ʻo e faingamālie ʻo e tāpuaki feohi tuʻumaʻu pea mo e ʻAfiona. Ko ʻemau lotu ia mo ʻemau kole ʻi he huafa pē taha ho ʻAlo ko Sīsū, ka ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mou meʻa hake, meʻa atu, hoko atu e finangalo ʻo e ʻOtua. Mou meʻa mai. Mou meʻa mai, ʻoku kei ʻatā pē ʻa e tēpile ia ʻa e ʻOtua. Mou meʻa mai. Mou meʻa mai ke tau toʻo ʻinasi pea mei he sino kae ʻumaʻā e taʻataʻa ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻeku fakaʻamu ia mo ʻeku fakaafe ke hanga hake ho fofonga ki he kolosi naʻe tautau ai ʻa e sino ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e sino ena ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻe foaki he funga kolosi koeʻuhi ko koe, ke fakamoʻui ai ho sino mo ho laumālie ʻo aʻu ki he moʻui taʻengata. Mou fakamolemole toʻo ena ʻo kai. Kai ko e fakamanatu naʻe foaki ia koeʻuhi ko kimoutolu. Fakamoʻoni ai homou ngaahi loto ʻi he tui, pea fai pea mo e fakafetaʻi. Fakafetaʻi hotau laumālie. Koeʻuhi naʻa ne finangalo pē ʻe ia ke fakatauʻatāina hono sino ke hokataoa, ke tafe mei ai e vai mo e taʻataʻa. Koeʻuhi ko koe, koeʻuhi ko au. Ko e taʻataʻa ena ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻe lilingi ʻi he funga kolosi koeʻuhi ko koe. Ke fakamoʻui ai ho sino mo ho laumālie ʻo aʻu ki he moʻui taʻengata. Mou toʻo ena ʻo inu. Inu ko e fakamanatu. Naʻe lilingi ia koeʻuhi ko koe. Fakamoʻoni ia ʻi homou loto, ʻi he tui, pea fai pea mo e fakafetaʻi. ʻE Tamai, ʻoku mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Ko e hā ʻamautolu ʻe lau? Ko e hā ʻamautolu ʻe maʻu? Ko e hā ʻemau holo? Hala. Hala ʻatā. Kae fakafetaʻi koeʻuhi ko ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Naʻa ne finangalo ke maumauʻi hono sino pea mo hono taʻataʻa. Koeʻuhi ke ʻi ai ha fakamoʻuiʻanga ʻo ʻemau ngaahi laumālie. Ko ʻemau lotu ia, ʻe ʻOtua. Fakahaaʻi atu ki he ʻAfiona ʻoku hounga, ʻoku hounga, ʻoku hounga kiate kimautolu. Mālō Sīsū hoʻo ʻofa. Mālō hoʻo kātekina ʻa e mamahi ʻo e kolosi koeʻuhi ko kimautolu. Ko ʻemau lotu ia. Tuʻunga tamaioʻeiki kae ʻumaʻā e kau kaunanga. Nau ʻunuʻunu mai ke mau fefakamoʻoniʻaki ʻi ho ʻao ʻa e hounga kuo toka ʻi homau laumālie. Tāpuaki mai kinautolu. Ko ʻemau lotu ia mo ʻemau kole ʻi he huafa pē taha ho ʻAlo ko Sīsū, ka ko ia ʻa homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻO meʻa hake, meʻa atu hoko atu e fai finangalo ʻo e ʻOtua. Kei ʻatā pē tēpile ʻa e ʻOtua. Ko kimoutolu ʻi he ʻinasi ʻi he tēpile ʻa e ʻOtua, ʻoku ou fakaafeʻi kimoutolu ke mou meʻa mai. Mālō. Mālō. Mālō Sīsū. Ko e sino ena ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻe foaki ʻi he funga kolosi, koeʻuhi pē ko koe, ke fakamoʻui ai ho sino mo ho laumālie, ʻo aʻu ki he moʻui taʻengata. Mou toʻo ena ʻo kai. Kai ko e fakamanatu, naʻe foaki ia koeʻuhi ko kimoutolu. Fakamoʻoni ia homou sino, homou loto ʻi he tui, pea fai pea mo e fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi koeʻuhi ko hono laumālie pea mo hono taʻataʻa naʻe lilingi ia ʻi he funga kolosi koeʻuhi ko koe, ke fakamoʻui ai ho sino mo ho laumālie ʻo aʻu ki he moʻui taʻengata. Mou fakamolemole ʻo toʻo ena ʻo inu. Inu ʻi he fakamanatu naʻe lilingi ia koeʻuhi ko kimoutolu. Fakamoʻoni ia ʻi homou loto ʻi he tui, pea fai pea mo e fakafetaʻi. Ke tau lotu. ʻE Tamai, ʻoku mau fiefia ke fai e fakamālō pea mo e fakafetaʻi ki he ʻAfiona. ʻoku mau fakafetaʻi he ʻoku hounga ki homau ngaahi loto ʻa e feilaulau naʻa ke fai ʻi he kolosi. Maumau ʻa ho sino, lilingi pea mo ho taʻataʻa, ke ʻi ai ha vai fufuluʻanga ʻo ʻemau ngaahi angahala. Mālō Sīsū hoʻo ʻofa. Mālō, mālō, mālō Sīsū. Ko ʻemau lotu ia, ʻofa ʻoku hounga ki homau ngaahi loto mo homau ngaahi laumālie ʻa e ʻofa kuo ke fai maʻa kimautolu. Ko ʻemau lotu ko e kau tamaioʻeiki, kae ʻumaʻā e tuʻunga kaunanga kuo nau ʻunuʻunu mai. Toʻo ʻinasi ia mei ho sino kae ʻumaʻā ʻa ho taʻataʻa. Ko ʻemau lotu ai pē ia mo ʻemau ʻamanaki, fakamaʻu ʻemau tui ʻi he ʻAfiona. Tāpuaki mai ai kinautolu. Ko ʻemau lotu ia mo ʻemau kole ʻi he huafa pē taha ho ʻAlo ko Sīsū, ka ko ia ʻa homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kei ʻatā pē ʻa e tēpile. Kapau ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha, ʻoku kole atu ke ʻomi ʻa e fānau ke fai honau tāpuaki. Sai, mālō, mou kuikui, kuikui kātoa, kuikui kātoa kau fai atu haʻatau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku ou vanavanaiki ʻi homau leʻo, ʻi homau telinga ʻa e leʻo ʻo e ʻAfiona. Tuku pē ʻa e fānau ke nau haʻu kiate au. Koeʻuhi he ʻoku maʻa e faʻahinga ko ia ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Naʻa ke fakahinohino hoʻo kau ako, tuku ha tamasiʻi ʻi honau lotolotonga, pea ke folofola, kapau he ʻikai te mau tali ʻa e puleʻanga ʻo e ʻAfiona ʻo hangē ko e tamasiʻi, he ʻikai ʻaupito te mau mamata ki he puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Ko ʻemau lotu, ʻe ʻOtua, hanga atu koeʻuhi ko ʻemau fānau. Ko ʻemau lotu ia ke ke fakamolemole ka ke ʻafeitaulalo. ʻOmi kelesi maʻa kimautolu, ke mau tulituli ke fai e tauhi ʻa e fānau ko eni. Ko e moʻoni kuo kovi e kuonga. Kuo lahi hono kaihaʻasi ʻo siʻemau fānau ʻe he fili. Ka ko ʻemau lotu ia pea mo e ʻamanaki ke ke ʻafeitaulalo, faitokoniʻi ʻa e tamai pea mo e faʻē kotoa pē, ke nau maʻu ivi pea mei he ʻAfiona, ke fai hono sīkaki, fai hono tauhi ʻo ʻemau fānau, ke hoa pea mo ho finangalo. Ko eni ʻa e kiʻi longaʻi fānau kuo nau ʻunuʻunu mai. Ko ʻemau lotu ia ke ke tāpuaki kinautolu ʻi he ʻaho ni. Ko ʻemau lotu ia mo ʻemau kole ʻi he huafa pē taha ho ʻAlo ko Sīsū, ka ko ia ʻa homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō, mou meʻa atu. ʻEiki ko homau Tamai ʻoku ʻi hēvani, mautolu ko hoʻo kau tamaioʻeiki, mau kole ke ke ʻafeitaulalo mai, vakai ʻemau feilaulau fakafetaʻi ni. Vakai ʻa e ngāue ʻa e pekia ho ʻAlo, ʻofa ke maʻu ai kimautolu mo e siasi kotoa pē ʻa e fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, ngaahi kuo kotoa pē ʻa e mamahi, ʻemau tui ki ho taʻataʻa. Ko eni ʻEiki, mau tuku atu kimautolu kiate koe, homau laumālie mo homau sino. Hoko ko e feilaulau tapu mo moʻui, ʻoku mau kole ʻilonga kimautolu ʻoku mau kau ʻi he sākalamēniti tapu ni, ʻoku mau fonu ʻi ho kelesi mo e tāpuaki fakahēvani. Neongo ʻoku mau taʻetaau ke ʻatu ki he ʻAfiona ha momoʻi feilaulau ʻe taha, he ko e huʻunga angahala, ka ʻoku mau kole atu ke maʻu homau fatongia ni, ʻo ʻoua ʻe sili homau taau, ka ke fakamolemole ʻemau hia, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki, ʻa ia ʻoku fou atu ai ki he ʻAfiona, ki he Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e fakaʻapaʻapa ʻi he pō mo e tuku kolōlia, pea ʻe pehē mai mafimafi ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke mou meʻa atu ke tau hiva ʻi he 505 himi, 505 himi. Ko e huki ʻa tautolu ke tau fononga taʻeteteki. Sōtia ʻe tau lelei laka atu, maʻu ho loto ʻoua te ke laka atu. ʻOku ke maʻu ʻa e palōmesi ʻikai lava ho ueʻi, ʻe tau kotoa ʻo heli laka atu. Folofola ʻa e ʻOtua laka atu, ki he Tahi Kulokula laka atu. Maʻu ho loto ʻoua ʻe tuka, ʻoua ʻe kumi faingofua. Kae tui pē ki muʻa, laka atu. ʻOku ke mei ilifia, laka atu. ʻOku ke mei ongosia, laka atu. Muimui ʻi he Sikaina, lafi ki he Pouafina. Ko e angi ai pē ia, laka atu. kolōlia, ke tau lava. Kolōlia. Pea ko e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku mamaʻo he taʻataʻa ʻa e taimi kotoa pē, ʻofa ke nofoʻia homou loto mo e ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Ke hoko ʻa e fai ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ki he ongo meʻa malilia, ki he husepāniti mo e uaifi. Pehē ki he ongo fāmili kae ʻumaʻā ʻa e faifekau mo e sētuata pea mo e siasi, ke fai pē ʻo taʻengata. pē, ʻi he fakaʻaho ʻa e siasi, pea pehē ki he compliance officer ʻa e siasi, pehē foki kiate kimoutolu ʻa e ongo fāmili, ʻoku meʻa mai he ʻaho ko eni, ʻo ʻaho kotoa pē, ʻe ke ui ʻo ka ua te ʻena kotoa ka, ʻe ko e mānako. Fakamālō. Fakamālō ʻaupito kiate kimoutolu, ko e hiko ʻo kau mai he ʻaho ni. Tau kau kaka, ʻi he fatongia ʻo e ʻaho mahuʻinga. Ko e, ʻe ke kau mai ki ka hili pē ni ʻo mai fakaafe tautolu kotoa pē, ʻa e malanga ʻaho ni. ʻAu tautolu kotoa pē, ʻoku ʻi ʻapi. Fale motuʻa. Fakaafe kitautolu ʻe he meʻa mai he ʻaho ni. ʻI he falekai, ʻi Tate, kapau ʻoku tonu maʻu. Ko e Facebook Hotel. Ko e taimi, ko e 5:30. Ko e 5:30. ʻIo. ʻIo, pea ʻo maʻu e ʻo kami ko ʻo ke maʻu e ko ʻo. ʻIo. Maʻu ma fasi pē, ko e maʻu pē pē tau vahevahe, ko e malanga ko e tau. Ko e kamata ni tau ko e tau vahe lotu. Sa ka tau, ko e tau ia, tau. ʻIta, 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 Sāpate tolu, ko e Sāpate ʻa ia, Sāpate fā leva, ko e Sāpate ʻAusia. Ko ia ko e tau, ko e malanga ʻi he māhina. Ka tau ke, nā tau māvae he ʻaho, ko e hifo mai ai. Māmā, hoko na hon, ko e ʻive ko e tū, ko e tū na tolu, ko e tū na kala, ko e ʻive na tolu, ko e na tolu na tolu, ko e paho, ko e tolu na tolu. Māmā pi, ko e te,